Na Sabana Basora, tata ta hinka kasá dilanti yunan chikito pa motibu di PlayStation. Djasaba tardi a sosodé un kaso serio, kisas pa koe loko. Un tata ta hinka mama di su yunan ku arma blanko. E melding tabata ku un muhé a wòrdu hinká na Sabana Basora i e hinká den pia tabata basta serio. Vários unidat a bai ku urgensia na e sitio na Sabana Basora. E promé unidat di polis ku a yega tabata di San Nicolas. Aki a topa ku e víktima ku e hinká na batati pia. Presensia na ambulans a wòrdu pidí i tambe slachtofferhulp. Slachtofferhulp tabata pa yuda e famia, prinsipalmente muchanan, ku a pasa den un trauma komo testigu di loke tata kometé di nan dilanti kontra nan mama. Ta muchanan di tres pa sinku aña parse. Polis a sera e área unda e kaso a sosodé pa asina e departamento konserní hasi investigashon. Segun informashon hayá for di fuentenan polisial ta bisa ku e hòmber lo tabata hunga PlayStation. E mama a reklamá e tata di su yunan pa e muchanan hunga pasobra nan ke hunga. Parse e hòmber su nèrvionan tabata haltu òf e forma ku e muhé a bis'é a pone flip. E diskushon a start i e hòmber a pasa man pa screwdriver, Phillips, i logra hinka e muhé i herid'é den pia. Un herida ku a sangra hopi. Paramedikonan a atendé kuné miéntras ku Recherche a bin tambe ku e personal di kuerpo tékniko. E screwdriver a keda konfiská. E hòmber a hui den un Honda blanko, right hand drive, promé ku polisnan a yega. Kisas si e muhé no a kore bai pidi ousilio na bisiña, e situashon por tabata peor ainda.